Silasila la i le mea lea ou te avatua. O lea ua aumai tusi a le NPF o le a faatau le fanua. E na o le fanua lava o au lea o le a faatau. O i ai se aseta a tagata nei e faatau atu e totogi ai lau aitalafu? E leai. O le popolega la lena na mafua ai le vevesi lea e tu ai. Ma iu ai loa ona matou o lea e vaai le Palemia, leaga o le Minisita lena o le NPF mo se fesoasoani i le mataupu ma aumai foi sana fautuaga ona o le faalavelave o le tulai mai i le kamupani i le taimi lea. Ona e fai sina matuia o tuuaiga, lea ua faalauaitele e Laauli e faapea mai, o le Palemia na fafauina ia lenei mataupu uma lea ua ala ai ona faamavae mai i lona tofi i totonu o le Kapeneta, faapea ai foi ma le tulaga lea ua tulai mai i le Palemene. Ae le maua atu, e pei o le mataupu lenei na amata mai i le lua mataupu ma Laauli. E moni tuuaiga ia e fai mai ai Laauli? E matuai ou teena lava ia tuuaiga ia ua fai e Laauli faasaga i le Palemia. E le moni tuuaiga nei, e sese. Ona i silasila la i mafuaaga nei, a fua mai le amataga o le kamupani nei, a o Minisita le Afioga i le Palemia, amata i le NPF, na amata mai ai i ina na taumafai le Palemia e soalaupule ma teuteu le mataupu i se tulaga e taoto i ai le kamupani i se tulaga lelei, ona o le nonu, o se atinae aoga mo tagata uma e tua i ai le tatou atunuu. E le gata i lea, a o tupe a le Malo lea na aumai, e le ni matou tupe. O tupe, o tupe a le NPF, a le aufaisaofaga. E le ni tupe a le matou kamupani. A fua la i le aualii e leai ma se isi e i ai se mea, a ua o ma tupe, ae faafefea le, ae faafefea ona totogi le aitalafu lea? O maua mai la i le faafofoga a le atunuu, ana se i totogi le aitalafu, ia pe mea foi sina ata mea, a, pe si $1, se ua lava lena. A o lea ua uma mai le $3 miliona, ae nofonofo au pei o le vale foi lele, a, ia ua iloa foi e fai mai le upu foi lele, a, si ou nuu i Salelologa, a, ia e moni lava e valea ae le valea uma, a. E maua atu foi ia, aua o lea fai mai na i ai se tou fesootaiga, se tou fono, toatolu lea na o oe, Laauli ma le Palemia, na i ai se maliega na i ai e faapea o le a aumai le mataupu e teuteu i tua, ae i ai ni tuutuuga e tatau ona faamalieina ai ia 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 o atugaluga. O le a se, le a se faamatalaga o lea? Tele fono lale, pei lava ona ou fai atu, a fua i tausaga na, le anoanoai o fono e fai ma matou omai e vaai le toeaina mo se fesoasoani i le mataupu lenei. Ma sa ou taua ai ia ia se faaiuga e tuuina atu ia i latou, ae a pe a malilie, Laauli, totogi maia sina tupe se i totogi ai lau loia. A o lea la ua alu e tapena mai se feagaiga, ona o leaga o lea foi ua ou mafatia i pili a le loia, ua fai si tele tele. Ia, 300 le pili a le loia. Ia, e te silafia lava i lena taimi, faatoa uma lava ona lau le faamasinoga faasaga ia te au. Faasinoga, faamasinoga le tagi a le aualii ia. Lave ou te fai atu o le tasi lena mea matautia. Lea ua tagi Laauli ma le aualii e ave au i le Tulafono. Ua ou nofo saini sese faamalosia le igoa o le isi director ma ou faia pepa e faamaoni ai o au o le shareholder o le company. Ma e tasi lea mataupu ogaoga lave. Ma o i foi lea e pine ai le mau lea ou te avatua, e sese mea ia faapea mai o lea o lo o i ai le tuai, o lea o lo o i tua le Palemia i mea nei. Ia silasila la oe. Le taimi na tupu ai le mea lena, o le afioga i le Palemia, o le Minisita o Leoleo, a o au foi, o le Minisita Lagolago o Leoleo. Ae tusi Laauli i o i Leoleo ma director ia, ua tatau ona fai le moliaga faasaga ia te au. O le latou tagi lea ua ave ua ou saini faamalosia. O le a la le mea na tupu? O le matua mataga lava le mea na tupu ia te au. Ia, o la e fai le aso fanau o le matou Vaega Faaupufai. A ua ou tea i le vili atu o leoleo, ou te sao. Matou te omai e la fai ia moliaga o au ia o lea la loka ai leoleo e fai moliaga faasaga e ta ona o le tagi a Laauli ma le aualii ia. Ia, sa usitai lava ona o le Tulafono. E le faapea la na ou sulu i le alii Palemia po o se laveai foi se fesoasoani a le Palemia ina ia mafai ai ona toe faataatiaese le mataupu. E leai. Na ou manatu lava au, ioe, aumai lava au i o a o lo o fai le, se o le mea sili lena na matuia. Lea la ou te fiu e tatalo i leoleo, ae a pe a malilie, ae a pe a se i uma le aso fanau, fai mai leai, ua soli le Tulafono. Ia silasila la oe i mea matuia, mea mataga nei na tupu. O le isi mea sili ona matuia, o lea ua loma le faiga filifiliga a le atunuu. Ua matautia le mea lena. Aua e tupu tonu lava le mea lena o le a fai le faiga palota. Ia ua alu i faasalalauga. Ioe, e le gata i tagata e lagolagoina, ae pei ua le talitonuina ona o lea ua alu i faasalalauga ia moliaga nei ua feagai mai. Ia, sa ou manatu lava, o le mea moni lava ia e moni. O le ala lena lea ou te taumafai e faamatala atu mea nei. Uma le faamasinoga, e solofua le moliaga faasaga ia te au i le tagi a le aualii ia. E le i faapea la na ou manatu, ae o le a fai se defamation, ou te tagi e totogi mai ia tupe nei i le faaleagaga o lou igoa. Lea sa ou faamagalo. Sa ou faamagalo ia latou. E pei lava o ou uso. Pe a fuafua le amataga o le pisinisi lenei. O le a le mea lea ua tupu? Lea na manumalo nei i le faamasinoga lea i le sili. A ua te i le faasalalau mai o le latou sui e 10 miliona. E tasi la lena faamasinoga o lea o le a sauni nei. Ua o su au i le 10 miliona. O ia e oo mai i le 3 miliona. Le totogia le aitalafu, ae su au. O fea ni mea, o fea ni mea i lalo o le la? Aua ia lave, ta talanoa, a, ta talanoa. Afai o lo, na o lou fanua na ave faamau ai le aitalafu, a o tupe, o tupe a le NPF, pau ia o tagata e, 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 e i ai le aia tele i le kamupani. Aua foi a faapea o lea o le a faatau ese, e leai se meatotino a tagata nei e faatau. Na o meatotino lava o le a faatau ese e totogi ai le tupe a le Malo. O le tulaga la lena lea e taumafai ai ia se tulaga foi tau teuteu le mataupu, e le gata ina ia totogi ia le aitalafu lea ua tele tele le aitalafu lea ua i ai nei. Pei lava ona ou fai atu ua tausaga, ova tausaga e le i totogia. Taimi lenei, 300,000 le arrears. O le popolega la lea ua nofo nei ma au, e iu ina lusi le fanua o au ma lau fanau, tulaga lena lave o lea ua ou nofo faatoa ou mafatia i le taimi lenei, ona o tulaga ia, ona o tulaga ia. E pei lava ona ou fai atu, o le tulaga foi e pei o le i le settlement lea na e faafesili mai ai, ia lea ua uma ona avatu le tapena e lau loia le settlement. Ua uma ona saini Laauli, malie i mea uma ia. O le a totogi mai $300,000. Ia, ia faatoese mai i luga o le public ona o le sese o latou tuuaiga e faasaga ia te au. Ae tali mai Laauli, o lea o le a logo ia Apulu ma Matini, leaga o laua e ona le ia le tagi. E faafefea ona ona le tagi o ia la e saini i le tusi lea na ave i leoleo e molia. Latou uma nei. Ia silasila la oe i mea nei. Ae oo mai i le taimi lenei, e leai ma se mea ua totogia. O mea aseta a le kamupani, la e i o i le Maota o Samoa. O se upu se tupe lava e tasi ua alu i le keugatupe a le atunuu, oi, i le keugatupe a le kamupani e ona mea ia, leai lava ma se mea e tasi. E pei la o le tulaga la lea e i ai nei le vevesi lea e tulai mai, ia ma iu lava i faamasinoga. Ma ou te le popole foi lave, Pe apili le faamasinoga pe leai. Pau lava le mea lea ia te au, ia faafofoga le atunuu, faafofoga lou aiga i le moni ma le faamaoni o mea ia ou te avatua, lea e mafua ai le vevesi lenei. E leai ma se mea o le tuuaia e faamaonia le tuuaiga lea faapea o le Palemia e onoa ia faufauga lenei ua ala ai ona aafia ia Loau. Leai, leai ma se mea e tuuaia ai Taitai o le Malo. A lea ou te fai atu, ana se mea e manatu Tuilaepa o au o lana Minisita Lagolago, ia ailoga e aumai au faapea i o e o atu leoleo ma toso mai au i o. E leai, leai. Na faatino lava le Tulafono. O le agaga foi lena lea na taumafai ai le Afioga i le alii Palemia, leaga o ia o le Minisita, a o au o lana Minisita Lagolago, ia teuteu, ia aua ne i oo i tulaga faapea, peitai ia ua le mafai, ua fiu lava le alii Palemia, ia a ua le mafai lava ia ona o tulaga ia ua le mafai lava. Lea la na iu ai lava, na oo le mataupu i le Tulafono. Mataulia pei ona ou fai atu, lou loto faamagalo lea na ou taumafai ai i o i le Loia Sili, ia ae a pe a toe faataatia mai le ma mataupu. A o la ua aumai le tali i le Loia Sili. Peseta, e le mafai. E ese lava le civil, ese le criminal. Ioe, o le Tulafono, o le Tulafono. Leaga o lea foi sa ou oo i ai. O le ala lena e ala ai ona ou fai atu. Ioe, na ou oo i le mataga i le mea lea. Ia, ou te le iloa la pe aisea ua manatu ai latou faapea. A o lea e ala ona ou fai atu, leaga faatoa ou oo i ai. E leai lava la se mea faapea ou te popole ai i tulaga nei. E pau lava le mea, ia o la e silafia e le Atua le amiotonu. Ioe, o la e silafia e le Atua le amiotonu. Pei lava ona ou fai atu, ia, e leai lava se mea faapea o ou taumafai e nana i totonu o le faamasinoga lenei. Ioe, la ua uma ona fai le iuga. Ae pei lava ona ou fai atu, pe le apili po o le a, ia faafofoga Samoa i le manino ma le atoatoa ma le aotelega o le mafuaaga na tulai mai ai faafitauli nei i le kamupani lea. Pei o lau tali atu lea Lave i le tulaga lea. O se mataupu mulimuli ia Peseta, ona o lenei mataupu ua leva ua umi, ua tele faasalalauga ua alu i ai. Ia, ae ou te talitonu foi, ia mo le faafofoga mai aemaise lou aiga ma lou itumalo, o le a se sau folasaga i lenei itula, le tulai mai pea pei ua, atonu ai ua fiu foi i le faalogologo mai ma maimoa mai. Ia, faafetai Lave. O au sa ou manatu e leai sau faamatalaga po o sou manatu e fia faaalia i le atunuu. O lea foi a outou faafofoga talu ona uma le faamasinoga, e leai lava sou leo. Ae talu ai, ona ua le mapu le vili mai o lou aiga i atunuu mamao, ma laue mai le telefoni, le mataga, tauvalea ia le suafa. Pei e foliga mai o au le tagata lea. Ia silasila la oe i le isi faasalalauga. O lea ua aumai e Laauli faapea, ua ou tagi i luma o le Palemia ina ia aveese le tagi faasaga e Laauli. Sese! Sese! Ou te matua ou faapea atu, pepelo nei faaiuga. Ia o le a mea o le a ou tagi ai fua i luma o le Palemia? E a latou e soli le Tulafono ae tagi ai fua au i luma o le Palemia? O le mea lena lea ou te fai atu ai Laauli. Se ou te ofo, ou te ofo. Ua uma foi ona ou talanoa i lou aiga ma lou itumalo ma lou nuu, toa le tai, maua e outou le alofa faamagalo. Ioe, ia outou agaga ia maua le loto maualalo ma le loto faamagalo. E pei foi ona ou faamagalo i ai. E ui lava la ina ou faamagalo, a o lea foi ua o toe molia au i le 10 miliona, se ua ta le iloa po o le a le mea a fai. Lea la Lave ua ou le iloa le mea a fai. Ia, lou itumalo, ia, leai e ao ona ou fia oo atu. Paia maualuga i si ou itumalo i la outou faafofogaaga ma la outou tapuaiga, ia, lea ua outou faafogafoga mai. O lea ua ou avatua manino lava le mataupu lenei, ina ia aua ne i afaina se finagalo. Ioe, ou te faamalulu atu foi, paia maualuga Satuala, le paia ia te oe le Faalagilagi, ia, faamalulu atu. Le pule, le pule Seliimalietoa ma si ou nuu i Puapua, ou te faamaualalo ma ou faamalulu atu. O a foi sa outou faafofogaaga, ua le tautamalii, ona ua mafua foi ona nei foi mumugaveve i si a matou lava pisinisi. E leai, e le o se tulaga tau nofoa sa outou filifili ai au. Ia, o nai pisinisi lava sa ou manatu o le a aoga i le tatou itumalo, ioe, ia aemaise foi le lautelega ma le aotelega o le atunuu. Ia ae peitai, ia, ua iu lava ina tauvalea le nofoa, ona ua oo i le fogalemalo ia le mataupu. O le mea lea le tatou itumalo e, ia ou te faamalulu atu. Paia maualuga i nai ou aiga, ia onosai, ia faapea foi le faafogafoga i le Taitai o le Malo i lau Afioga i le Palemia, ia faapea foi le Kapeneta ma le aotelega o le Palemene ma le Fofoga Fetalai, ia ou te faamalulu ma ou faamaualalo atu. Tulaga foi ua le lelei la outou faafofoga ma ua tauvalea foi le Palemene ona o le tofi ua tuuina mai ia te au, ia ae pei ua tauleagaina lava ona o nei lava mataupu e le o se mataupu tau le Malo, ia o mataupu lava e tau ia maua ma se tasi foi o uso a faipule. O le mea lea, ia maua le soifua laulelei i le tapuaiga a le tatou atunuu, ia ae ia manuia ia au nei o lo o tautuaina le nofoa o Faasaleleaga Nu.4 ma lou faaaloalo lava.